Iniu tá meid bualadh le Háine ó BURREN Explore agus le daltaí ó Scoil Chiaráin Naofa dúbhras a gin mhara le fhoghlaim faoin na bláthana ar fad atá ag fós an seo sa bhURREN. Céir é an blás fear leat? Tá an blás seo is fearlam. Tá sé a curcín agus fásann siad gacáit sa bhURREN agus ar an óran. Tá siad bán agus sin an ceann is fearlam. Is me se córa. Seo é ór sléibhe. Tá dá glas ar na duilleaga. Tá bolla an déisteach. Is féidir leat cócaireacht leis agus é ithe freisin. Agus an sealadh é sin córa? Se, tá na cónaí sa bhURREN freisin. Is mis a cuamhan agus tá mé sa bhURREN agus tá mé brónach tá an frinseo go hálín seo ag fhadhbás ó Ashdaibeach. Is mis a céis seo í nónaín, tá dá buí agus bán, rinne mé sleabhraí nónaín nach bhfuil siad go hálinn. Is mis a aisling agus seo é an Boirinn. Tá dá bán ar an petal agus tá dá dearg nó curcra ar sméra. Tá blá an simúlán. Tá Boirinn ag fás in aice leis an craobh dearg, spunk agus an cáman ima. Is mis Michaela, seo é an craobh dearg. Tá dá curcra ar an petal, tá sé go hálinn, tá siad ar fás ar fud ar na burna freisin. Is mis Jonah. Seo an taim fion. Tá dá curcra atá ar bláthanna. Bhí bláthanna an beaga. Fasan an taim fion ar sa bhURREN agus ar an Uileann Éireann. Is mis éimis. Seo é craobhéin. Tá siad fud na háite. Tá siad an bheag. Is bralum craobhéin. Is mis Maeve. Is mis a Grace. Seo é Common Ima. Tá dá buí ar Common Ima. Cuireann mé Common Ima faoin musmig is symbol é gur maith liom im. Tá Common Ima go hálinn.